Hai, kardom Karbi Anglong arat do-an. Sankur Karbi mate Solangdo Karbi arat do-an, ilitum pini kechengsi ningkan 2026 kechengsi arni pini karcho katalon mate ilitum nim song dhorom chipupepin pen methang methang adhorom arnam amen chipu pen kevangji lang ilitum Karbi akhei acher sovet angbong pen achimi a-ok kachobhak hedetji aphan kiru kemang ilitum cha Ru Semson Sing Ingti district kevanpidet pen Ru Semson Sing Ingti amang kahoman kapeplengji aphan pura kedamtang songjapo songjapi, nokbepo nokbepi, khei songjapo khei songjapi, khei nokbepo khei nokbepi, Ru Semson Sing Ingti ilitum aphu amang kaheman kapachekokji aphan kabor-i labangso pirthe pen pran moi vi phik chibi chibu pen chipi pen pini labangso pirthe pen sitame kache-o nang penang songjapo songjapi dolo. Lapen non kevangjilang songjapo songjapi, khei songjapo khei songjapi, khei nokbepo khei nokbepi, Ru Semson Sing Ingti amang kaheman kapeplengji aphan pura mate man peng kedo kethe keding kebi kethi aklimang phar sarpi sarphu pipo phurundan Ru Semson Sing Ingti amang kaheman kapeplengji aphan ilitum a-Karbi song dhorom nim chipupepin pen pasan chomkrai krepin pen kedamtang apor ilitum kiru kemang pini arni an sitame plengpledet. Ilitum ningduk meme alam, lasi lahai ilitum kedamtang alam katene pen kevangjilang ilitum acher sovet a-Karbi angbong pen ilitum achimi a-ok kachobhak he pen ningsi thinisi kengkamsi chejorpet pen labangso ilitum akangting kuk atovar kedam jokplotji aphan kathe-ang atovar kedamji labangso pirthe along ilitum pirthe ahithi along mate sining arum mate chiklo ketur adang an, arni ketur adang an ilitum a-Karbi akhei khei kangthim ilitum nim do, dhorom do, porom do, puthi do, jutang do, jupa do, pendeng do, sumpot do, elam eki chokplang ilitum. Lasi ilitum khei kangthim pu pini an sitame cha pirthe mendar plangrap asap aphong pini ilitum rimbom bibomlang. Nim dhorom alam neli pelerok asonlo sita nanglitum ning oi-ri, ilitum kevangjilang abang ilitum ningsi thinisi kengkamsi chejor pen ilitum akiru akemang, ilitum akar-i mate ilitum aphan Hongvidan along eketokpi Article 244A pen danglok do-an sai suri amo do-an sitame ilitum hem rit kachipri mate kachington kachobohong mate suluk sodak atomon kavedetji aphan Pi Mukrang mate Hemphu Mukrang Pi Rasenja along neli sitame hirjume hangsi ningkan 2026 me et chun et pen kadokave hemtun do-an sitame boche leme, sonse leme, boche kangthim, sonse kangthim, boche eklar, sonse eklar, boche kangsam, sonse kangsam, ilitum lam kangsam, ki kangsam, ilitum klem rapet dam rapet kengkamsi ningsi kedo kethakji aphan neli ahin pen sitame Hemphu Mukrang Pi Rasenja arnam hirjume hangsi nim dong dhorom do-an sitame methang methang ning kachethe arnam aphan ilitum hai chohang lonang. Ingsam-et, ingsamjin, klar-et, klarbong ilitum aser anglong kacheraiji aphan methang methang alongsi jakong dolo. Ilitum lam ki kaningje punon, kopi a-situation ahutsi kaningje nei ma, kopi a-platform alongsi kopi alam ningjesi ilitum kangsamjin atovar kedoji ma, suluk sodak kali pen ingsamjin atovar pen ilitum kiri pen a-platform kiri pen non kethek kere dopiklo. Council asor sitame initiative en nangpo. Kejapon Team Karbi Anglong mate ilitum Karbi Anglong along non khibom dambom man peng kedo kethenei Karbi Anglong Autonomous Council a-Chief Executive a-CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong atum lapen ke khei songjapo khei songjapi, khei nokbepo khei nokbepi, Karbi akhei aphan karjap piji pura pran mui chipi detji atum kachesik dingdang atum pusitame ilitum acher sovet a-Karbi kai sitame neli pulo kalang hai ilitum sita ilitum matha ponchet lonang. Labangso ilitum acham burukso kebi bedetji kedamtang an tamelo, kevangji abangke ilitum acher sovet akhei si ilitum konlipo, akhei acher sovet akhei si ilitum vi phik bu nanglipo. Lasi kosonsi ingsam-et ingsamjin pen patai pharo patai suri matha pen ilitum kedamtang apor sitame political amen pen hem isi rit isi korte muti jirpi jirpo chochinine et. Lasi kevangjilang abangke song dhorom nim chipupe pin pen, korte ason, murti ason, hem isi, rit isi, ilitum Hemphu Mukrang Pira Senja atum sitame nangpachethek nangpachinidunji aphan, lasi methang methang ning kachethe adhorom kedo atum sitame ingsamjin pen labangso ilitum Karbi Anglong, Ser Anglong kepeman longthuji aphan, ove kimi atum kangtingkuk atovar kedam jokplotji aphan, kathe-ang atovar kedoji aphan nelihin pen sitame suri suri klem kedam pirthe akesung ilitum kedome kethakme, jirlo kedam, phirlo kedam, voku kedam, voki kedam sitame lahai pen itum aphan kepejokdunji ilitum Arnam anchotlo. Lasi jirlo dame, phirlo dame, voku dame, voki dame, kangting dame, sering dame nangji aphan ilitum akeru akemang jok unsi ilitum keplang abor, elongji phi abor, lek abor, roi abor, so abor, su abor, ingkro abor, ingtor abor, puru abor, phandar abor, angtik abor, mitik abor, cho minu, jun minu alongsi ilitum chek vothung, chek vokang, hem chardong, hem charning, gari longbong, mitar longbong, bida hekha ketok along tame ilitum aphan ningthin paredunsi ansose kethek nangman, kere nangman, sahap nangman, saba nangman, lasi CM nangman, EM nangman, MP nangman, MLA nangman, ilitum Hemprek kangthim kechelong methang a-separate state kechelongji aphan, kedo kethak ning kangthir-et pen kedo longji aphan, hemtun isi angbong sitame me-et chun-et pen, Sankur do-an, Karbi do-an, hemtun pi kaboche sonse me-etji aphan nelihin pen sitame Hemphu Mukrang Pira Senja Arnam ahai hangsi nelihin pen me-et chun-etji kevangji aphan, choklem chodam meji aphan, iphi ephrang Arnam arni ekethok toiji aphan, ilitum akeru kemang, ilitum kaningje alam aki along ekeperoidunji aphan nelihin pen sitame suri suri Arnam pharo along chohangsi kadokave nimsong dhorom chipupe pin Karbi do-an ning isi ingthin isi dopo pusi neli ning kevangji ekdom klar-et, lasonsi pini neli theklong kadokave aphan sitame nelihin pen hirjume hangsi Arnam pharo aphan hirjume hangsi khei song dhorom ilitum chipupe pen ning isi kengkam isi kevangji chejorpo pusi neli ning theparpiklo. Kardom.